Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysi Edmond Isidora riba e djaweps seis di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sta ta rumannan. Nos ta bai studia awor ku nos ta kaba di hasi nos orashon. Nos ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos lo por tin un muchu mas komprendimentu kiko Dios ta papia ku nos riba djaweps seis di febrüari. E tema di awe ta Tene firme na amor i hustisia. Skritura ta mustra konstantemente ku Señor boso Dios so ta Dios, un Dios ku bo por konfia, ku ta atendé na e aliansa i ku ta keda fiel te den e di mil generashon na esnan ku ta stim'é i ta kumpli ku su mandamentunan. Deuteronomio shete nuebe. Su karakter di bondat i amor tabata demostrá ekselentemente pa medio di Hesus riba e krus. Romano tres, 25 i 26 i Romano sinku, ocho nos ta bai resa, Kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon den su sanger pa e medio di fe Esaki tabata ta pa mustra su hustisia, pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometé den pasado pa demostrá su hustisia den e tempu presente, pa e por ta hustu i esun ku ta hustifiká e hende ku tin fe den Hesus. Romanos sinku ocho ta bisa, Ma Dios ta demostrá su mes amor Pa ku nos den esaki, ku tempu nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. Segun Salmo 105 nos ta meresé, Pasobra Señor ta bon, su miserikòrdia ta pa semper, i su fieldat ta pa tur generashon. E komparashon awor di Salmo 89, dos ta bisa, Pasobra mi a bisa, Misericordia lo wòrdu edifiká pa semper, lo bo stablesé bo fieldat den e shielunan. Pues, Dios ta digno di konfiansa. E ta duna bon regalo na su yunan, Habakuk un diesshete, i nos tin ku bai kompar'é ku Lukas 11, 11 te ku 13. E ta bisa, Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka ken no tin variashon ni sombra di kambio. E komparashon awor di Lukas 11, 11, Soponé ku un tata entre boso, si su yu pidié un piská, lo e dun'é un kolebra? Òf si e pidié un webu, lo e dun'é un skorpion? Si boso anto, siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata selestial lo duna boso e spiritu santu na esnan ku pidié? De echo, E ta duna kosnan bon asta na esnan ku ta ku ta posishoná nan mes komo su enemigunan. Nos ta lesa Mateo 5, 43 te ku 48. Kiko esaki ta demostrá tokante e amor asombroso di Dios? Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo i odia bo enemigu. Ma ami ta bisa boso, Stima boso enemigu, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi bon na esnan ku ta odia boso i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso, pa boso por ta yunan di boso Tata ku ta den shelu, pasobra e ta hasi solo sali riba mal hende i riba bon hende, i e ta laga awa yobe riba hende hustu i riba hende inhustu. Pasobra si boso stima esnan ku ta stima boso, ki rekompensa boso tin? E publikanonan tambe no ta hasi meskos? I si boso kumindá Boso rumannan so, kiko boso ta hasi mas ku otronan? E paganonan tambe no ta hasi meskos? P'esei, boso mester ta perfekto, meskos ku boso Tata selestial ta perfekto. Kon nos mester aktua ku otronan den kuadro aki di e siñansa di Hesus? Mateo sinku ta deskribí e amor di Dios komo amor perfekto, amor imperfekto ta e amor ku ta stima solamente esnan ku ta stima bo. Pero Dios ta stima asta esnan ku ta odi'é, asta esnan ku ta posishoná nan mes komo su enemigunan. Su amor ta kompleto i, p'esei, perfekto. Ounke e amor i miserikòrdia di Dios ta superá kualkier espektativa razonabel, nunka e no ta kontradusí hustisia. Al kontrali, e ta trese hustisia i miserikòrdia huntu, Salmo 85, dies. Meskos, Beibel ta urgi nos pa bai bèk serka boso Dios, anto sea fiel i hustu, keda anhelá semper p'e. Oseas 12, seis. Beibel Santu ta bisa, P'esei, bolbe serka bo Dios, tene miserikòrdia i hasi hustisia, i spera kontinuamente riba bo Dios. Oseas 12, seis. Nos tin ku bai kompar'é ku Lukas 11, 42. Ma ai di boso, fariseonan, pasobra boso ta duna un di e dies parti di menta i rudo i tur sorto di yerba, i tòg no ta hasi kaso di e hustisia i di e amor di Dios. Ma esakinan ta e kosnan ku boso mester hasi, sin neglishá e otronan. Finalmente, Dios mes lo trese hustisia perfekto. Romano dos sinku ta bisa ku Dios lo dikta sentensia hustu. Finalmente, e redeminan lo kanta, Señor Dios Todopoderoso, grandioso i impreshonante ta bo obranan! Bo kamindanan ta hustu i konfiabel, Rei di tur pueblo. Ken lo no teme rèspèt di bo, Señor, i keda sin onra bo nòmber? Pasobra ta Bo ta santu, tur nashon lo bin pa adorá bo, pasobra bo echonan hustu ta visibel pa tur hende. Revelashon diesinku tres i kuater, nos tin ku bai kompar'é ku Revelashon diesnuebe un i dos. I nan a kanta e kantika di Moisés, e sirbidó di Dios, i e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di e nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. E komparashon awor di Revelashon diesnuebe diesun. Despues di e kosnan aki mi a tende loke tabata parse un bos duru di un multitut grandi den shelu, bisando, Aleluya! Salbashon, gloria i poder ta pertenesé na nos Dios, pasobra su hustisia ta berdadero i hustu, pasobra el a husga e gran prostituta ku tabata korumpí tera ku su inmoralidat, i el a venga riba dje i e sanger di su sirbidónan. Isaías 25, un ta proklamá, Ta abo, Señor, ta mi Dios, mi ke alsa bo, bo nòmber mi ke alabá bo, pasobra bo obranan ta maravioso, bo ta keda fiel na e desishonnan ku bo a tuma for di e tempu bieu. Kon nos por siña alabá Dios, inkluso durante tempunan difísil? Di ki manera bo bida mes por ta un ofrenda di alabansa na Dios ku ta proveé hustisia den bo esfera di influensia? Amen, amen, aleluya, ruman. A bisa bo kada un ta un. Esei ta esun di djaweps seis di febrüari, tene firme na amor i hustisia. Amo a kaba ku mi parti, rumannan. Amo a kumpli ku Echonan binti bintiseis. P'esei Boise ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Awor, mañana mañana, ke hay mañana? Mañana nos ta sigui riba e mesun style, kayente kayente. I abo kumpli ku Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur nashonnan disipel di mi i batisá nan den e nòmber di Tata i Yu i Spiritu Santu. Pero si bo no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share, ruman. I no a keda mi nada mas, solamente despedí awor sí i te mañan ku Dios su poder.